Naimbag agsapayo kakabsat, ti mamisan siya, iti kabsat yo iti Apo Severino Aquino from Alfonso Listay, Fugao. Ada tayo iti tema nga blessings overload. Idi napalabas nga nagbingayak iti sao ni Apo Dios. Iti muna nga topiko under this theme nga nakimbingay ket blessings overload in prayer. Ijay in binsa-binsak kakabsat nga iti panagkararag ket addaan iti aglaplapusanan gayam nga bendisyon. Daytoy agbalinlaan nga pudpudno, pinupudno nga bendisyon into no nga birukan tayo ni Apo Dios iti umno nga wagas ken addaan iti nalinis nga puso. This will only happen when we seek God for the right reason and with a pure heart. Gamin, that's the heart of the matter. Saan nga gapo nga agkarkararag tayo? Saan nga gapo nga agkarkararagak? Mabindisyonan ako. Nasken nga intunong agkararag ka, intunong agkararag tayo, intunong agkararagak. We pray with a pure heart and with the right reason. Kahit iti teksto tayo nga adalan itatangag sapa, kahit masarakan ijay Matthew chapter 6 verse 16 to 18. Basa kada kayo iti Ilocano nga patarus kakabsat. Kunana ditoy, no agayunar kayo, di kay agparang analiday, akas kadagiti agin sisingpet. Nagpamarangda ang nakakaasi, tapno maamuan dagiti tattao nga agay ayunarda. Laglagipen nyo nga inawat dan tigungunada. Ngem no agayunar ka, agdiramus ka, ket sagay sayem tibuk mo. Tapno awan iti makadlaw nga agay ayunar ka. Nilaeng amam adi makita iti makaamu. Ket isu ang makaimatang iti inaramid mo, analimed gungunaan na kanto. Dayta iti sao ni Apo Dios nga intay adalan itatanga agsapa. No da iti aglaplapusanan nga bendisyon iti panagkararag. Mamati ak kakabsat nga damot iti bendisyon iti panagfasting. Isu nga iti topiko wenno paulo daytoy nga adal tayo itatanga agsapa ket blessings overload in fasting. Wenno aglaplapusanan nga bendisyon iti panagayunar. Iti saludsod, anya gamin ti kayat nga sawen iti fasting. Anya gamin ti kayat nga sawen iti panagayunar. Iti panagayunar kakabsat iti original nga salin isu iti Griego ket sarita nga duwa nga nagtipon. Dayjay paysa ket ne dayjay may kadwa ket estio. Iti ne ket na i-translate iti English nga not nya. Iti met estio ket to eat. Iti translation na iti English. No pagtipunan tayo, the fasting simply means not to eat. When no, saan? Ti kay nang saon iti Ilocano, saan amangan. Now, agsubli tayo iti adadalin tayo nga teksto nga rod. Iti versikulo 16 mabasa tayo dagiti sarita nga no agayunar kayo, iti English kuna na whenever you pass, di kay agparang analiday akas kadagiti agin sisingpet, agpamarangda ang nakakaasi tapno maamuan dagiti tattao nga agay ayunarda. Laglagipen nyo nga inawat dan tigungunada. Kaya nasa wen kakabsat nga iti Diyos gayam ket ekspektaren na dagiti pudno nga anak na nga agfasting ken agayunar. Saan laing agkararag no di ket agfasting iti ekspektaren na nga makita iti tunggal maysa kada tayo. Now, mabalin ko na tayo pakasarakan ngay iti sao ni Apo Dios nga nasken nga agayunar iti maysa nga namati wenno maysa nga anak ni Apo Dios. Well, adalang iti maysa nga text apakasarakan tayo nga iti panagayunar ket maysa abilin. It is in the Day of Atonement. Basahan tayo iti Leviticus chapter 23, 26 to 27. Una na ditoy, iti maika sangapulo nga aldaw, iti maikapito a bulan, maaramid ti tinawen a seremonya, amangikat kadagiti basol dagiti
tattao. Iti dayta nga aldaw, di kay mangan iti uray anya, agumong kayong agdaydayaw, ket mangidaton kayo iti daton na mapuuran iti Apo. Amuyo, idi, maminsan iti makatawan, dagiti Israelita agay ayunar daw, fasting da. Mapasamak da ito, iti aldaw, iti atonement nga kunada. Ti atonement, ket daytoy may isang seremonya amang ikat kakabsat kadagiti basol dagiti Israelita that time. Ket uray pa iti baro nga tulag actually dagiti Fariseo ay practice da iti panagayunar. Daytoy ket araramiden da iti mamindua nga beses iti tunggal lawas. Kitaan tayo iti Lucas 18:11 to 22 makita tayo ditoy. Kuna na nagtakder ti Fariseo iti napak ni alugar ket inkararag na asi uulimek agyaman ken ka o Dios ta saanak akas kadagiti dadduma na agum na ulbod wenno makikam kamalala agyaman met ta saanak akas iti daytoy nga agsingsingir iti buwis mamindua akong agayunar tunggal lawas ket ited ko ti apagkapullo iti amin a masapulak. Now, dukitaan tayo ditoy, anya iti kamali iti daytoy nga tao. Anya iti kamali iti daytoy nga Fariseo nga nagkararag. Kitaan tayo araramiden na met amin nga ibagbaga wenno imbaga ni Apo Jesus nga aramiden na. Kas kuma iti panangted, mangmangted met isuna. Kas kuma iti panagkararag, agkarkararag met isuna. Kas kuma iti panagayunar. Ya, agay ayunar met wenno agfasting met isuna. Now, iti klase gamin iti panagkararag, panangted, ken panagayunar na, ket saan nga acceptable kini Apo Diyos. Saan ngay nga tanggap kini Apo Diyos. Dahito nga tao, mangmangted isuna, karkararag isuna, gay ayunar isuna, ngam iti puso na, ket saan ngay nga nasaya at wenno adayo iti Diyos. Isong no kitaan tayo, ditoy, it's all about the heart kakabsat. Tibon-tibo iti puso tayo tikit-kitaan ni Apo Diyos. Apay nga aramiden tayo, dagiti aramiden tayo. Ken apay nga inaramid tayo, dagiti nalpasan nga inaramid tayo. Ano po yung motibo ng puso natin? Isong agayunar tayo, nasken nga aramiden tayo iti umno nga wagas ken nalinis nga puso. Nasken nga aramiden tayo iti umno nga rason ken umno nga puso kakabsat. Now ti saludsod, anya dagiti saan nga umno awagas iti panagayunar. Subyanan tayo iti teksto nga adadalen tayo. Kas kitain tayo dagiti saan nga umno nga wagas iti panagayunar. Kunana ditoy, no agayunar kayo di kay agparang analiday akas kadagiti agin sisingpet. Agpamarangda ang nakakaasi tapno maamuan dagiti tattao nga agay ayunarda. Laglagi penyo nga inawat dan tigungunada. Dito rinugyan ni Apo Jesus ng imbaga, noan niya iti saan nga rumbeng nga aramiden tayo, tunggal agayunar tayo. Kunana, di kay agparang wenno agpamarang. Akas kadagiti agin sisingpet kunana. Ket no kitaan tayo iti agin sisingpet dito nga sarita, ket hypocrite iti English na hipokrito kakabsat. Dayta sarita nga agin sisingpet. Ket dayto nga sarita nga hypocrite wenno agin sisingpet ket maiyarig iti may sangay nga stage actor diamo no nakabuya kayon dagiti agpagpabuya nga tattao iti piyestaan no daduma dagiti stage actor nga makunkuna nga tunggal agpresenta iti sangwanan siguradong agin kukunalaeng dagitoy dayjay i-project da iti sangwanan ket saan nga talaga nga dayjay kinapudno. Again, entertain da lang gamin iti tattao. So, dayjay purpose na no apay nga adadya da sangwanan. Ngam, iti kinapudno na, dayjay nga i-project da wino nga ipakpakita da, ket saan nga isuda nga talaga dayan. Nya? Now, kasta iti kayat na nga ipakita, wino kayat na nga sawan, iti saritang hypocrite, wino hipokrito. Dayjay nga he pretends to be somebody from the outside, but totally different from the inside. Dayta iti kayat ni Apo Jesus kakabsat nga tumbukan no agayunar iti maysa nga tao. Wenno tunggal agayunar tayo.
our hearts, kakabsat, our motives. Dayta itikit-kitaan ni Apo Diyos. We do fasting dapat for the right reason in with the right heart. Saan na kayat nga agbalin tayo ngayon hypocrite, hipokrito ni Apo Diyos. Now, kitaan tayo kunana, di kay agpamarang akas kadagiti agin si singpet, agpamarang da ang nakakaasi. Tigandat da kunana ditoy tapno maamuan dagiti tattao nga agay ayunarda. Amoyo idi panawon ni Apo Jesus nagruna dagiti Fariseo. No agayunarda idi talaga nga saan da nga sagsagay sayon ti bukda, agpamarangda nga nakakaasi. Di gandat daw wenno di purpose da tapno iti kastaket maamuan dagiti tattao nga agfast-fasting da wenno agay ayunarda. Ngem kuna ni Apo Jesus saan nga kastay ti umno nga panagayunar. Dahito nga imbaga ni Apo Jesus ket totally different iti nakasanayan dagituyen nga tattao nga aramidan. Ipunpuntiryaan ni Apo Jesus ditoy ket ti puso iti maysa nga tao nga agay ayunar. It's not the outside that matter, kakabsat. It's the heart. Kuna ni Apo Jesus, ngam no agayunar ka, agdiramos ka, ket sagay sayam iti buok mo, tapno awan makadlaw na agay ayunar ka. Nilaing amam, adi makita ti makaamo. Ket isu ang makaimatang iti aramid mo analimad, gungunaan na kanto. Kakabsat, when we do fasting, we do it with the right heart and motive in such a way that only God iti makakita kada tayo. Apay, gungunaan na tayo to, into no, aramidan tayo daytoy itinalimid. Well, don't get me wrong, kakabsat daytoy nga bersikulo saan na nga necessary nga isuro nga tunggal fasting tayo, dapat ilimeng tayo, wenno dapat tayo laang, saan tayo nga kunaan, ay iso, saan ako na makigroup fasting, kadagiti padak anamati, saan ako nga tumipon ka daw kada tunggal ag-fasting da, tako namot nga rod, iti sao ni Apo Diyos, nga nasken nga awan iti makaamo, kakabsat saan nga dayta, iti kahit nga asawan, dayto nga bersikulo. Iti kahit nga asawan dayto nga bersikulo, tunggal agayunar tayo, let's live the normal Christian life. Now, the question is, what is the normal Christian life? Isu iti biyag anapnapnuan iti Espiritu Santo. Ajay naragsak, adaan iti ayat kenda dumapay. Bayam ngay nga dayta iti makita, tunggal ag-fasting ka, tunggal saan ka ag-fasting. The same. Dayjay ngay, normal Christian life iti makita daken ka. Iti Zechariah chapter 7 verse 4 to 5, kunana, ask all the people to the land and the priest, when you fasted and mourned in the 5th and 7th months for the past 70 years, was it really for me that you fasted? Wow! It was a heart-striking question from the Lord, given to Prophet Zechariah. Straight to the heart po ito, tagos sa puso. Tunggal agayunar tayo, agay-ayunar tayo kadi para kini Apo Diyos wenno saan. Wenno agay-ayunar tayo iti sabali a rason. When adadag iti na pisikalan nga ibunga iti panagayunar. Ngem saan nga dayta iti heart of the matter iti fasting kakabsat. Kitain tayo dagiti sumagmamano nga physical blessings iti panagayunar. Dagitoy nga physical blessings iti fasting ket inalak iti www.healthline.com under benefits of fasting. Dagiti sumaganad. Ti umuna nga benepisyo kano iti panag-fasting ket it promotes blood sugar control by reducing insulin resistance. Kunana, intermittent fasting and alternate day fasting could help decrease blood sugar levels and reduce insulin resistance but may affect men and women differently. Iti may kadwa, it promotes better health by fighting inflammation. Some studies have found that fasting could decrease several markers of inflammation and may be useful in treating inflammatory conditions such as multiple sclerosis.
Dayta iti may kadwa nga blessing wenno bendisyon iti panagpasting kakabsat. Iti may katlo nga bendisyon iti panagpasting kunan ditoy may enhance heart health by improving blood pressure, triglycerides and cholesterol levels. Fasting has been associated with a lower risk of coronary heart disease and may help lower blood pressure, triglycerides and cholesterol levels. Data iti may katlo nga bendisyon iti panagfasting. Iti may kapat sigun iti daytoy nga website, it may boost brain function and prevent neurodegenerative disorders. Kunana nga studies show that fasting could improve brain function, increase nerve cell synthesis and protect against neurodegenerative conditions such as Alzheimer's disease and Parkinson's. Iti sumarunong nga blessing kano iti panagfasting ket it aids weight loss by limiting calorie intake and boosting metabolism. Fasting may increase metabolism and help preserve muscle tissue to reduce body weight and body fat. Dayta iti maysang bendisyon iti panagfasting kakabsat. Iti sumaruno pa nga baga daytoy nga website kunana it increases growth hormone secretion which is vital for growth, metabolism, weight loss and muscle strength. Studies show that fasting can increase levels of human growth hormone, an important protein hormone that plays a role in growth, metabolism, weight loss, and muscle strength. Iti may sapay nga bendisyon iti fasting it could delay aging and extend longevity kano. Studies have found that fasting could delay aging and increase longevity, but human research is still lacking. And lastly, last nga bendisyon iti panagfasting kano ket it may aid in cancer prevention and increase the effectiveness of chemotherapy. Some animal and test tube studies suggest that fasting could block tumor development and increase the effectiveness of chemotherapy. Dagitoy kakabsat nga walo nga physical blessings iti panagayunar. Ket nagmayat nga blessing wenno bendisyon nga mapadasan tayo nya. Ngem kas kunak itay saan nga dayto iti heart of the matter iti panagayunan. Mabalin as we do fasting, this can happen to us. By the way, kayat kuman nga damagen kakabsat, kadagiti nakapadasen nga nagayunar, ti saludsod nga apay nga nagayunar kayo. Menusan kayo pay nga nagayunar, apay nga agayunar kayo. No daduma ti rason tayo no apay nga agfasting tayo ket gaputa kayat tayo nga kumutong, kayat tayo nga mabawasan dayjay fats tayo, dayjay taba iti bagi tayo. Kayat tayo nga mapadasan per se dayjay physical blessings nga maiog iti fasting wenno panagayunar. Don't get me wrong kakabsat, saan ko nga ibaga nga daytoy ket dakes. But there are more and most important nga kayat tayo nga mapadasan iti panagayunar. I like how Pastor Ricky defined fasting. Pastor Ricky Sarto of CCF. Kunana, fasting is the expression of our hunger for God. Mamatiak nga daytoy nga imbaga ni Pastor Ricky Sarto carries the heart of the matter iti panagayunan. Tunggal agayunar tayo, i-express tayo lang iti panagbisin tayo kini Apo Dios. Ti tarigagay tayo iti presensyana ken iti arakop na kada tayo. Ti saludsod, do you hunger for God? Wenno saan, do you desire for God? Tarigagayang matlaeng kadi, wenno tarigagayang matlaeng kadi ni Apo Dios. Alam mo, or alam nyo po mga kapatid, amoyo kadi kakabsat, kaspudnong anak ni Apo Dios, daytoy makita kada tayo.
Gamin no awan iti tarigagay wenno hunger tayo iti Dios, then something is wrong. May mali po sa atin. Ti problema kada tayo iti agdama, adu dagiti banbanag nga mangal ala dayta nga hunger. Wenno panagbisin tayo iti Dios. These are the things that don't really matter in life. Kuna ni David Matis, the fasting God reward is not a declaration of our strength, of will, but an expression of our emptiness, longing to be filled by Him. Christian fasting is not mainly about what we go about, but who we want more of. Sa lutsod kakabsat, what we seek when we fast. Anya iti birbiruken tayo tunggal agay ayunar tayo. I want to copy yung binahagi ni Pastor Ricky Sarto about what we seek when we fast. Anya iti birbiruken tayo, no sapsapulan tayo tunggal ag fast tayo, tunggal agayunar tayo. Dagiti birbiruken tayo kuma. Nya, aside dayjay physical blessing, kang runaan na daytoy kuma iti biruken tayo. Kunana, tunggal agayunar tayo kano, first, we fast because we need direction. Napigayam nga ag-fast tayo because we need direction. Yeah. Whom to marry? Should I go abroad? What kind of job do I need to enter to? What about my career? Direction of my business? How do I face my present problem? Direction where to build your house? Kanda dumapay. Yeah. Amoy kadi nga dagiti desisyon tayo iti agdama ket ada iti long-term impact na iti biag tayo iti masangwanan. No nagkamali tayo gapu ta saan tayo binirok iti panangidalan iti Dios, ag-suffer tayo to it in the long run. Tinarigat uray pay dagiti anak tayo wenno pamilya tayo kakabsat. Ni Pastor Ricky kuna na mention na iti may summit laing nga pastor. Iso ni Craig Groeschel, kunana dayto nga pastor. The decision you make today will determine the stories that you tell tomorrow. Pudno dayta kakabsat. Kaya tayo nga ibingay iti nagmayat nga istorya kadagiti apu ko tayo, kadagiti anak tayo. Kadagiti sumarsaron no henerasyon kada tayo. Isu nga kasapulan tayo iti panangidalan iti Dios. Tapno iti kasta mayat iti ibaga tayon to kadakadaman. Nya? May kadwa nga rason no apay nga kararag tayo, we need intervention. Kahit kung nga ibaga, itibiyag tayo kas maysa nga namati. Saan nga maawan dagiti umay nga karit itibiyag. Problema itibiyag, suot itibiyag, kapadasan itibiyag. Isu nga kasapulan tayo nga mangibabait. Kadagiti pada tayo nga namati, kastamet nga kasapulan tayo nga ikararagan, wenno intervene, dagiti kakabsat tayo nga adaan iti kapadasan, wenno lumaslasat iti kabadasan iti biag. Iti sumarunong nga rason no apay nga kararag tayo ket we need repentance kakabsat. Ije Jonas, wenno Jonah chapter 3 verse 4 to 5 mabasa tayo. Rinugyan ni Jonas as sinursor ti syudad. Kalpasan iti agmalmalam apan nagnana impakdaar na upat apulong aldaw manipod ita madadael to ti Ninive. Namati dagiti taga Ninive iti mensahe iti Dios ngarud inkideng da masabol nga agayunar titunggal maysa ket nagkawesta dagiti amin a tao iti nakirsang alupot natanok man wenno nanumo amang ipakita iti panagbabawi da. No dadto makakabsat ada dagiti basol nga ararakupan tayo kapkapan tayo. Dagiti basol nga saan tayo nga kayat nga ikatan. Dagiti basol nga enjoyan tayo nga aramidan. Kanayon tayo nga panpanunutan. Kanayon tayo nga aramidan. Ngam kakabsat ita nga gundaway kahit kung nga ibaga. Ti mabalin nga ibunga daytoy kada tayo. Aji consequences daytoy nga basol nga raramidan tayo. Saan tayo mabalin nga kunan, it will not gonna hurt me anyway. Kabsat, kahit kung nga ibaga, aman, perdian na ka. No saan man ita, mabalin iti sumarsarunong al daw. No saan nga sika, mabalin baka dagiti asideg ken ka.
Saan tayo urayan na mapasamak daytoy? Kakabsat no adda iti kang runaan nga basol nga kasapulan nga idawatan tayo. Iti pamakawan. Idawatan tayo. Let's humble ourselves before God and let's ask for His forgiveness. Ken ipakaasi tayo ken kuana nga waswasen nan iti mabalin nga ibunga dayta nga basol nga aramidan tayo. Let's seek Him for repentance, kakabsat. Kitaan tayo pa iti maysang example. Nehemiah chapter 9 verse 1 to 2 kunana. Iti maika 24 nga aldaw ti isumet la bulan naguummong dagiti Israelita tapno agayunarda. Nagkawes da iti nakersang alupot ken inikanda dagiti ulo da iti dapo. Daytoy iti mangipakita iti panagladingit da ken panagbabawi da kadagiti basbasol da. Simina da idi kadagiti ganganaet. Nagtakder da ket rinugyan da tinangi dagipudno kadagiti basbasol da kastamet iti basol dagiti kapuunan da. Kahit kumanan nga ibaga, kakabsat, ngano addaman iti ammo tayo nga basol, nga ragragsakan tayo pailaeng nga aramiden, nasken nga umay tayo iti Diyos, kit idawatan tayo iti pamakawan. Let's fast and pray. Iti maudi, we fast because we need God Himself. Kahit kung nga ibaga, kakabsat, He is our greatest need. God Himself. Makita tayo dayto iti biyag, iti maysa nga babae, iti baro nga tulag. Tinagan na ket Ana. Kitaan tayo ijay Lucas chapter 2 verse 36 to 38. Adama iti maysa nga propeta nga babae. Una yun, isut ni Ana, nga anak ni Phanuel, iti tribo ni Aser. 7 atawan ang nagdenada iti asawa na, ket 84 atawenen ang nabalo. Saan napimanap iti templo? Aldaw rabii ang nagdaydayaw iti Diyos nga nagayayunar ken nagkarkararag. Iti daydimet lang nga oras simangpet ni Ana ket nagyaman iti Diyos sa nagsao may papan iti ubing kadagiti amin nga agururay iti panang waya-waya ti Diyos iti Jerusalem. Ni Ana ditoy kakabsat ket saan nga nagsarday nga nagkararag ken nagayunar. 84 iti tawennan. Makita tayo iti longing na nga makita na iti panangisalakan iti Jerusalem. Makita tayo di tarigagay na nga makita na di panangisalakan iti Dios iti Jerusalem. Kiti di nakita na iti ubing nga ni Ampo Jesus kasta launay iti ragsak na, kasta launay iti panagyaman na iti Dios. At last tinabayag or urayin na ket addan ket nakita na. Kasken ni Ana kakabsat, do we long for the presence of Jesus? Do we long to be in His presence? Do we hunger for Him? Do we hunger for God Himself? Mabisan tayo kadimot laang kini Apo Diyos. Tartarigagayan tayo matlaan kadi ni Apo Diyos. Mawaw tayo matlaan kadi iti presensya ni Apo Diyos. Kahit kung ibaga, iti kagrunaan nga kasapulan tayo, saan nga iti kwarta, saan nga iti kuman, saan nga iti taraon ni Apo Diyos kakabsat. Isuna iti kang runaan, ket katanukan, nagunguna tayo. Ket kas apanak iti panaglipas, kahit kung nga ibaga, dagito ilaang, dagiti sumagmamanong nga nasken, nga biruken tayo tunggal agayunar tayo. We fast because we need direction. We fast because we need intervention. We fast because we need repentance. And most important of all, we fast because we need God Himself. Gaputa kasapulan tayo iti Diyos, iso nga agayunar tayo kakabsat. Kaya tayo nga ipakita iti napalalo nga tarigagay ken panagbisin tayo ken kuana. Iti presensya na, iti arakop na kada tayo, iti panangidalan na kada tayo. Iti saludsod ko, agkasapulan ka kadi iti panangidalan. Agkasapulan ka iti panangidalan, fast and pray. Agkasapulan ka kadi iti panangibabaet. Wenno si ka mismo itinasken nga ibabaitan mi, wenno ibabaitan da. Wenno saan ada ka kadi itinasken, wenno ada kadi itinasken nga ammom nga ibabaitan.
Fast and pray. Kasapulan ka di nga adda pagbabaywam. Fast and pray. Mabisin kan tartarigayam ka di iti Diyos, ti presensya na, ti arakop na. Fast and pray. Indeed, kakabsat, adda iti aglaplapusanan gayam nga bendisyon iti panagayunan. Iti may minsan, agyamanak iti panagdengagyo, kahit ko nga ulitin, there is blessing in fasting. Agyamanak, iti Diyos, iti agina, kada kayo. Amen.